De xalo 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 çeme çede vay çeme gezare xelo. ودا چمه چتره چمه گساره کسی خیر خوازه واجو بقت مش خالي من عبد بكير بل بند روميا واي بند قران خالو دستي مكنب شي دار زيان خيلو دخالو خالو ازقرتي ما ويل غريبي. قبر من خيلو وإذا جمع جدلي جمع قبر من كس خير خوازة واجوب قد مش خالي من عبد بكر بل جمع جدلي وادشت بكوتنا ولا تغرب غربتي كار خواب خير بله بند رومیا و بند گران خانو دسته می‌کنم چه در زیان خیلوی ده خالو خالو از گرتی ما غریبی. خالو ودا چمه چدله چمه بگنم اسکر رومه و دست مخزن گلب شبره مدان رگگ از نظام کدادی چیمه بله چمه چتله وای دشتم گوتینه ولات غریب و غربت کار خواب گغیلو بله بند رومیا و بند گران خالو دستم گرب چه در زیان خیلوی ده خالو خالو از گرتی مویل غریبی. ساعت خوشوه تماشاوان نجام گیشتن به شاخویا صحبته به شاخویا میوانا دا ایرو باسکر امه بری خوب بدن موزیکه ایرو دم دما موزیکه معلومه د سر سال دا مرف چت که مرف کیف و شاهیه دکه ایرو جه کیف و شاهیه بکن بگل میوان خو ایرو ده علی الاستودیو منن ناز كيف نافاوان سر سال جی داخوازه که بکم چاو جبو جبو حمیه زیاد داخواز بکم مرغ نکن علی کوینجو ایرو الاستودیو منه علی تبخیرتی سرسرا تو باشه علی علی وی میکروفون بچک افردا بده کام رویت وینن سرچاویت وینن تو چوانی تو باشه سپاس موجی باشه الحمدلله علی ت کردمه و قونیایی جیهان بیلی قونیا جیهان بیلی اصل خوش کدری اصل ما لديار ديار بكر يعني مش ديار بكر داتني ما شاء الله تل الفيدري يعني تل قونيا جيهان بيلي هاتي قونيا جيهان بيلي ام مازن بون عطن دنياري. Maşallah te kurmanciyê xwe jî bîra nekiriye Elî ha. Îro Elî wek hem hevalê me hem kameraman hevalê me kamera me got Elî piçek şewqa xwe piçek bilind ke em çavê te bînin. Çavê Elî şîn in dibêjin keke Elî dibêjin kurdên orjînal çavê wan çav şîn in û zerik in yanî. He? Tu jî ji Diyarbekir hatî, hatî Qonyayê, hatî ciyê xerîbiyên dê ev der warê te yê dê ev der. Ka Elî piçek ha nêzîkê xwe Li vê kamerayê binêre Elî, çavê te jî vînê vêna vêna Elî ev der. Wallah tu delalî lo wê saeta te xweş tu ser çavê min hatî Elî. Stranbêjekî me di jî heye ew jî Elî ye lê ew Elî Pasinlî ye. Elî Pasinlî li ser ekranê TRT Kurdiyê wî nas dikin. Yanî hem awaya dengbêjiyê dibêje hem stranê sivik dibêje hem daweta diçe daweta hem diçe şahiya gelek wek bêje hunereka di destî wî de sêçar tilî wî de Hunerên zêrîn hene ke kerî tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de Xwedê ji te razî be. Te îro xwe kiriye Îbrahîm Tatlises zalim. Tu baş rehet î? Canê te sax be sax be tu jî baş î? Elhemdulillah. Keke Elî malûm e tu ji Erzurumê yî. E belê. Tu ji Erzurumê yî. Erzurum sar e. Me behsa sermayê seqemê dikin. Îro niha vê gavê ji ji Enqerê jî berfek tê. Erê wele berfeka belkî di nava stûdyoyê te ferq nekiribe berfeka ecêb tê. Niha hevalên me wê hazir bikin. Em ê berê xwe bidin bêka li Enqerê rewşa dawî herî dawî jî em ê bi hevdu re hîn bin. Kek Elî, herî dawî niha tu diçî daweta jî, ez ne şaş bim, şaş bim jî min rast bike. Tu diçî daweta, tu diçî malên dengbêjiya dengbêjiyê jî tê dibêjî, tu diçî programa jî, kar û xebatê te ne, tu di nava ji xeynê van tu karekî din jî dikî li Enqerê, di nav hewqa kar û baran de, hewqa çûndin û hatinê de tu ji malê re wext vediqetînî? Rast bêje yan em û te ne yanî ha. Wele. Yanî gilî gazî je nakin ji te re. Na na kes. We stranbêje we hunermend re nakin. Wisa wisa xebera te yî gotina te yî em çi bikin yanî karê me mecbûr e em ê. Tu dibêjî ew jî hîn bûne he? Erê erê belê. Allah Allah. Ê kêkê Elî. Îro du heb Elî li vê derê ne. Em ê hem bêjin hem em ê bi hevdu re sohbet bikin. Belê belê. Kêkê kêkê Elî ez bêjim Eliyê Şewqe dibêje Eliyek Elî Elî Xoyîn jî ew strana Şivan Perwer got. Erê. Te jî yeka dengbêjiyê te bêje ji me re. Yan yeka sivik bêje. Îstesem Yeka sivik bêje lo. Ya berfik barî em ê bêjin. Kîja berf? Berfik barî. Ez berf im. Ew e? Na na na. Kîja ye? Berfik barî Ozan Kazo. Kazo dibêje? Aha, Fatê dibêje. Fatê jî dibêje. Berfik barî, berfik barî. Te ji kî wergi, te ji kî standiye? Min ji Fatê û Te ji Kazo, ji her duka jî. Kazo erê, belê. Rêka kerem kin. Em godarî bikin. Berfik barî, berfik barî, berfik barî, berfik barî, berfik barî oy. Berfik barî kuro lawo kuro berxo li zozanê me yê jorîn berfê lê kir. Wekî erdê roj xeyrî bû şevê reş û tarî oy. Li cotê biriyê reş û belek wekî fena gurê hev duxarî oy. Eman eman berfik barî berfik barî berfik barî oy. Ez eyro dîsa hêsîr mam el wî diyarî way ax. Eman eman berfik barî oy berfik barî oy. Ez eyro hêsîr mam el wî diyarî way ax. Berfik barî berfik barî oy. Berfik barî kurola li zozanê me yê jorî spî dikin wekî hêkey. Wezê rabim dismalê bigrim diyara rêkey. Gelî heval û gelî cînara çavê reş û bilej mixeydê oy. De wezê dua bikim Rebbê alemê da me kî ba xwe çêke oy. Eman eman berfik barî berfik barî berfik barî oy. Ez îro hêsîr mam el wî diyarî way ax eman eman berfik barî ye oy berfik barî oy Ez îro hêsîr mam el wî diyarî way way. Saet xweş ya. Ama şevanê jat malum e berfik barî te te berfê jî te baran Erê erê Sersala Kurda ye îro. Rastî gerçekten. Sersala Kurda ye malum e sersala yan bêjin ya Kristiyana de yanî ya biyaniya de Yani her kes li benda berfê bû ka ew ê berf were. Niha îro berf tê, berfa sersalê ye, sersalê ya Kurda ye her wiha. Hêvî dikim sersaleka xweş bi dilê we derbas bibe. Em jî hêvî dikin ku bernameyê ji kêf jê bistînin. Du heb Elî li stûdya me ne, yek Elî Koyuncu yek jî Elî Pasînlî. Her du jî ji koçber bûne, ji xerîbiyê ne. Erê. Me te destpêkê de te straneka xerîbiyê te koçberiyê got. Çaviçê yeka sivik bêje ya keke Elî. He? Yeka wisa sivik heye nizanim. Yeka wisa wisa rehet. Çî çî daweta ne wisa çî çî daweta? Erê. Dawetê me yên li Konya Cîhan Beyliyê zêdetir ji Ewropayê wana tên ne wisa? Erê. Mesela Almanya hene yanî ji Ewropayê havînê biharê tên dawetê xwe dikin vê derê Erê. û derbas dibin. Ji eynî miletê vir. Miletê vê derê ne. Ê ku ji vê derê koçber bûne ew jî çûne Ewropayê. Lê tabî ew hinek hevalên me jî hene dê li Konya li Kûyê jî Kulu Kuluyê jî ne wisa hene. Erê. Li wê derê jî Kurd hene. Kulu, Cihanbêlî, Heymanê. Ti Cihanbêlî ev karê te ye ne wisa? Tu vî karê dikî, karê muzîkê dikî. Erê. Tu çî daweta? Erê terim daweta. Zivistanê çawa ye dawet? Zivistanê dawet tine ne. Tine ne wisa? Erê. Ji xwe Kurdên me yên Ewropayê yanî ew bira niha li me temaşe dikin zengîn in. Havînê tên maşallah ne hewcê ku hûn zivistanê bişixulin lo. Erê. Perê we baş digihîje hevdu yanî. İşte Ewropa li zivistanê jî vay şî dewam dike yanî. Zivistan tabii li Ewropa em ne weka ew kê ne. Li herêmê jî niha dewam dike. Me behsa dawetê kir, me behsa berfê kir, me behsa sersalê kir. Wala divê tu straneke wisa bi hereket bibêjî. Keke Elî. Bê Allah. Sê. Ez ê delalê bêjim. Erê. A te behsa xerîbiyê kir he? Bê Allah. Li kolanê bajarê Ewropa li keçê Kurd rast hatim bê xwe didigeriya. Bi dilgermî bervî min hat xuya bû li çara serê xwe digeriya. Me got delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerî Delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerî. Bego lolo keko Em bi ber zulma vayê reş ketin Îro bi welatê dûriyê ve derketin Ger rindikê azadî hêviya Birçîbûna welatê me Têrbûna welatê xelkê bi rûmetir e. Min got delalê delalê Şîrînê evalê Bê xwedî bê malê Çi digerî Delalê delalê Şîrînê evalê Bê xwedî bê malê Çi digerî. Saeta te xweş be. Spas. Temaşevanê hêja ca henek jî ez ê berê xwe bidim mesajê we jî malûm e li ser xeta me ya WhatsAppê, Facebook û Twitterê daxwazên we jî îro sersal e. Sersalê de bêka daxwazê we, fikr û ramanê we, hêviyên we çi ne ji sersalê re? Ez ê li benda mesaj û peyamê we me yên sersalê bi taybetî. Me li hev kir wê çaxê. Yanî di tabî hunermendên me li vê derê ne jî meriv wek bêje doktor bivîne meriv hema wî me nebêje doktor ka vira min muayene bike ya jî vira min dêşin çênabe. Ku meriv stranbêja jî bîne meriv daxwazek neke çênabe yanî. Belê belê. Ma ne wisa ye? Wisa ye wisa ye. Îndî wek bêje daxwazê ku hatin ez ê ez ê bireşînim ser we, we got we got. Bira ser min rabe îdî û kêfa xwe ne. Gula Zozana mesaj şandiye gotiye di sersalê de genc cilê diya xwe û xwişka xwe li xwe dikirin û govend dikirin, tiyatro yanî şano digot dileyîstin. Ew malê jî hê tişt dida henek tişt didane wan. Sersala tu gotiye bi xêr be ya me hemiyan wê mala te ava. Nafî Dûman eva Twitterê mesajê Twitterê ne. Robîn me rojê ji Twitterê de mesajek şandiye, vîdeoyek şandiye. Çika vîdeo te ez binêrim. Vîdeo jî şand. Van zarokê delal giştine hevdu. Bi mala te ava. Maşallah sersala we pîroz be mibarekî be gotiye. Kesên ku di WhatsAppê de mesajê xwe bişînin ricaka min ji we heye ku hûn di binî de jî navê xwe jî binivîsîn bê ka ez jî zanibim kî mesaj şandiye ji me re. Keko siba te bi xêr be bernama te zaf ser xêrê be ji Mûşê me ez ji her du Elîya re silav bişîne gotiye. Gotiye ê dengbêjî tine ne gelo? An dengbêjiyê me derketin wala holê. Ka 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 ez werim jorê eh. Sa fotrafên efane fotrafên tirî miriya gidî ev çi ne van tiriyê vê şeveqê. Tiriyê havînê ne ha tiriyê havînê ne. Ka hûn tînin ser ekranê yan jî hûn ê bînin. Hîdî hîdî bînin wan hevalno. Sa zarokên dela weşandiye roj baş ji WhatsAppê şandiye ji me re. Roj baş hevalê Kamuran. Kamuran kî ye gidî? Ha. Kamuran. Kamuran Sönmez. Kamuran ha ji Kamuran re gotiye. Yener mesaj şandiye. Em ji Amedê, ji Pasûrê ne. Em programa te pir hez dikin. Silava li te dikin. Sersala te jî pîroz be. Îbrahîm Ethem mesaj şandiye. Silavê xwe ji ji Kekê Elî Pasîn re dişînim gotiye. Kekê Elî di nayê van dera ji Diyarbekirê. Navê xwe nenivîsandiye keke Elî kî ye îndî te nas dike. Heh ev tiriyê me hatin tiriyê mizrone. Aha sa zarokên wisa şîrîn van her sê zarok we navê wan nenivîsandiye bê ka vana kî bûn em jî nizanin. Ji ser vê kul û derdê em ê van heh ha mesajê we tên. Bernama we ser xêrê be ez û diya diya min û bavê min bernama te wend ew nakin. Ti carî jî heta ez temaşe nekim naskinin. Ji te pir hez dikin. Dayika min gotiye Şefqiye, bavê min Elattîn Yayla silav gotiye tu ji bişînî ez ê kêfxweş bim. Silavê xwe ji we re bişînin. Siba te bi xêr be heval Husên em hêvî dikin ku hûn resmê me jî bînin ser ekranê. Em ê resmê we bînin hûn meraq nekin. WhatsAppê de yaw pirî telefona me WhatsAppê pirî zehmet e wellahî ez jî nizam min ji ber nekiriye. 0506 657 53 62 ye vê reqema me. Sifir pê ha havalêm a nivîsand saet xweş dest xweşiya we dikim. Bila wisa bine ekranê hinek binivîsîne qene binivîsîne bê ka daxwazê we çi ne vê şeveqê sersalê de. Keke Elî Keke Muhammed gotiye Elî ez û Keke Elî em hemwelatiyê hevdû ne ji gundê Îlanyayê me gotiye Mel Mel Enxerê. He li kanala hev me hevdû nas kiribû Muhammed Saîd Kuş. Wî silav şandiye ji te re gotiye sersala wî jî pîroz dikin. Ji Malatê jî mesaj hatine. Ji Iraqê mesaj hatine. Ji Almanyayê mesaj hatine û koçberên me jî li me temaşe dikin li ser vê dil û kesera koçberiyê, xerîbiyê. Keke Elî, ka dengbêjekî vê şeveqê em bêjin ya, he? Bêjin. De yallah, de ka kerem ke. Em jî De kîja bêjî? Selam û rêzê xwe ji bitûn însanê be TRT Kurdî me temaşe dikin. Enqere, Erzurumê, Stenbolê, Îzmirê. Tu dest pê bikî naqede ha. Îzmîr, Îstanbul, Anqere hema çawa re lo? Giştika giştika re. Giştika re ha. Saet xweş. Bavê Fexriyê. Aha. Em ê. Bavê Fexriya. Allah. Me got bavê Feqiya îro bi dora kaniyê Lê dora min e ax lê min rebenê. Îro serê min zêr e destê min rebenê Lê te bazine ax lê min rebenê ax Bravo kaniyê bi xwe serê hefa bê ax lo lo bavê min e ax Îsal heft salên gede lawkê dilê min temam û li welatê xerîbê Îro sikriye lo li hêviya min e ax Eman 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 lê min rebenê. Bavê Feqiyayê îro çem û çemê wê lê bi şêriyê ax lê min rebenê. Îro ez ê mala xwe didimê kelek vana bê kelek berdawa lê Amediyê ax lê min rebenê ax. Îsal heft salên gele lawkê dilê min temam û li xeta Sûriyê li fîrariyê eman eman lo li fîrariyê eman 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 lo li fîraro. Di vê navberê de temaşevanên ji ez jî mesajê we dinêrim. Em îro em tiştekî wisa cara yekê em ê tiştekî em bikin. Çêdibe? Ka hevalên min li bin ekranê xeta me ya WhatsAppê binivîsînin. Kesê ku li WhatsAppê niha li me bigere ez ê telefona wî vekim. Ka bê ka çikê em cara yekemîn bikin. He? E belê. Çênabe? Ka ê ku li min bigere ez ê li xeta me ya WhatsAppê ku li min bigere ez ê niha telefona wî vekim. Bê ka sersala we jî çawa derbas dibe. Kesî ku wisa zanibe xeber de li me bigere ha. Hema yekser li min negerin yanî. Di vê navberê de mesaj gelek hatine. Keke Elî mesaj ji te re jî hatine. Heh! Wellahî mesajek hat. Bro ev kî ye? Bro WhatsAppê min negere lo ew înterneta me qut bibe. Normal bigere. Pere qîmîş be lo. Ez ya WhatsAppê venakim normal bigere. Heh! Di vê navberê de Keke Elî mes wek bêjin kesên ku li te temaşe dikin Ew jî niha êrîşê me dikin bi mesajê xwe. Spas. Aya gotiye sedsala we hemiya pîroz dikim ji Urfayê Muhammed Çiçek serçavêm kî kim heme. Dayika min her sibe li we temaşe dike. Sersala we pîro axri nezahat. Silav ji we re bavê min Osman silav ji we re dike li Entabê. Dayika min bavê min Osman û Ahmed em em nebin mesaj bernameya mesaja bisekinin. Diya min Osman, bavê min Osman û dayika min Hatîce silava dikin ji we re. Akîf ji Wanê, Mete Akkuş gotiye güzel bir parça testere aldı. Testere aldı çi? Ha tezkere standiye. Ha ha ha. Mete Akkuş tezkere standiye. Xwedê înşallah bi xêr jî wî bigihîne malê jî. Ew kesên ku Hûn WhatsAppê heyran û WhatsAppê min telefon vekiriye hûn dikarin telefonên ana hûn dikarin telefonê min bikin. Ez ê telefonê yekî vekim. Gotiye abê tu vî negir ka Elî Qoyuncî divê tu jê re bixwînî. Ka çi gotiye? Ferhat Bıçak Spas ji we re gotiye. Gundî Yeyla Colera. Yeyla Colera tu nas dikî? Yeyla Çolê. Yeyla Çolê. Gundê min e. Gundê te? Erê. Ji ew kê ye? Çölköy. Ji çi ka bise walla ev ev ji Îranê Îran ev ka bise vê reqem ez vekim. Tamam bise bise ez telefona te vedikim bise deqîkî. Alo. Ha. Dengê min tê te? Ka te dengê televizyona xwe biçe kêm ke. Dem baş. Sersala te pîroz be. Navê te? Dengê televizyon. Wey ser navê te çi ye? Tu ji kê derê li me digerî? Navê min navê min Rojhat ji Makû ye. Oo Rojhat tu ji Îranê tu li me digerî. Belê belê ji bajarê Makûyê ji we digerim. Wey ser çavê min. Rojhat, kurdê me malum e li Îranê jî hene. Lê wek bêjin koçber bûne yanî wek bêjin sê çar çar pênc em bêjin parzemîna kurdê me hene li Ewropayê jî hene li Amerîkayê jî hene. Li Îranê rewşa we çawa ye? Niha li vê derê Çek berf tê, sersal we pîroz kir, we pîroz nekir yan we sersala xwe weka ya em bêjin ê weka ya dinyayê we teva 13 14 ro berê we pîroz kir. Belê belê her wisa wekî ku li niha li wir sersala kurdî ye li vir jî wekî Hûn jî pîroz dikin. Bakur ew jî sersala xwe kurdî pîroz dikin. Ka Rojhat ana li ba me me hinek bas kir sersalê me wisa me cilê ew kir wek bêjin Cilê dayika xwe yê xwişka xwe wana me li xwe dikir û em derdiketin. We çawa hûn çawa pîroz dikin li Îranê? Berê yanî. Wekî ku te jî amaje pê kir yanî kurdê me beriya niha tevahî resm û adetê wan yek bûne. Belê. A niha li vir jî wekî we ew jî sersala pîroz dikin bi cilên taybet. Wey saet te xweş. Roja tu mala te ava careke me tişkî wisa kir êdî bes e hewl me bigerin ha. Roja tu mala te ava tu hay ji xwe hebî vîne xêrê xweşiyê de sersala te jî pîroz û bimbarekî be hêvî dikim. Me tiştekî wisa kir êdî em hewl dikin ha. Peşkî li me negerin whatsappê we mesajê we tên di vê navberê de ez mesajê we disa bixwînim. Keke lê sira te ye ev car. Erê. Tu çi bêjî ji min re? Di vê navberê de daxwaz gelek hatine. Divê em daxwaza jî bînin cî. Ne wisa kes hinek daxwaza jî bêjim. Gotiye ji Rihayê mesaj şandê gotiye ke koçika straneke wisa ji kezeba şewitî ji me re diyarî bike. Heke gotiye Şakiro hebe Helîmcan hebe. Tu ê dengbêjiyê dibêjî Elî? Ê dengbêjiyê em ê Behra Wanê bêjin. Behra Wanê. Erê. Kî dibêje ew? Hemê Hecî. Hemê Hecî dibêje. Erê. Niha ma dikarî wê bêjî? Ez dibêjim. A de hadi kerem ke. Ya Cihan Beylî re silavê xwe dişînim. Niha êrîşê me dikin ez ji te re bêjim gelek gelek mesajên wan jî tene mesajê ez ê bixwînim di navberê de jî. Deyro min got dilê min bû hemû bendewanê. Deyro min got dilê min bû behrewanê. De kelemê derd û kulanê. Ax were lê hesreta min ê rayê. Were nema ez bende werim yema. Wey lê lê dayê nema oy nema de nema oy nema nema Deyro min got dilê min bû best û çem û kanî hemê mir bûne bendê mane. De behrewanê werdigirî de diçe diçelxîne wekî bayê Romayê bayê kurê dilê Kurdistan wergeriya mayê haware li min dayê. Ez bende werim yama. Wey saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Spas. Wey mala te ava be. Di vê navberê de ya min got min got carekê min bigerin ca win nahêle ka ev kî ye li vê ha. Aye ka tu dikarî bibînî di di WhatsAppê de li me digerin. Keko tu ji ku derî? Ya ev te Batmanê, Batmanê digere. Wey ser çavê min. Batmanê û çi dike tu ser taştê gelo? Em ser taştê ne, me xwe em ser. Çika taştê çika çika kurê xwe re bêje bila taştêya te bibîne çika çi ye? Te te îro te çi ye nanê somin te kiriye Xwedê ji te razî nanê tendûrê tune bû. Afiyet û noşîcanê we be. Heyra ez kêfa we xira nekim bira kêfa me jî dewam bike. Mala te ava be vînê xêrê xweşiyê de. Ay ser çavê min ser serê min me vê ewkê ji me ya walla ez nikarim ji binî derkevim. Ka bisekinin min negerim bîna xwe firekin bisekinin. Ez hinek mesajê we jî bixwînim di vê navberê de. Ka min negerin min negerin ez nikarim bixwînim ha. Nikarim mesajeke we jî bixwînim. Bîna xwe firekin. Sersala we pîroz be gotiye. Wê sersala te jî pîroz mibarekî be. Navê xwe jî binivîsînin qena ez jî zanibim. Dayika min jî îro vê şeva qerê me temaşe dike. Ka biseke bîne ew fireke ez digirim ha. Min negerim bisenin. Em kurmancî xeber didin. Ji bi malbatiyê ku kesên ku li me temaşe dikin silav ji we re gotiye birayê min Mazlûm Esker e. Xwedê alîkarî bi malbatî li me temaşe dikin Hekîm Arba. Ez mesajê we bixwînim. Bîne ew firekin. Gotiye silav keko ser çavê min. Sersala te jî pîroz wey ser serê min Mehmet. Gotiye kekê Mihemed. Ha hinek ji min re dibêjin Mihemed, hinek ji min re dibêjin Hesen, hinek ji min re dibêjin Necmedîn. Navê min Hiseyn e. Min hê navê xwe neguhertiye yanî. Diya min ji min re dibêje Mihemed Hiseyn. Yanî min bêje Mihemed jî dîsa ser çava re. Lê navê min Hiseyn e. Ser çavê min, ser serê min. Bîna xwe firekin. Min nekerin. Dereng digihîje wan herhalde. Ka bi sekiz mesajê we bixwîne. Îro temaşevanê ja li Îstanbulê jî meşek heye. Yanî meşeka ji bo Qudsê ye tê tê lidarxistinê. Ez bawer im me nikarim mesajê we binêrim. Em berê xwe bidin em berê xwe bidin Îstanbulê. Ji Îsta ji Îstanbulê temaşevanê ja navçeyek heye Çengelköy. Heya ew ê biçin ser pira 15 tirmehê meşek tê lidarxistinê. Menazîr Aslan jî Taqîb dike wê meşê taqîb dike. Menazîr, Kabira were siba te bi xêr be, hewa jî xweş e, îro tam ji bo meşê ye. Menazîr ji bo Qudsê, bîbîranîna Qudsê meşek tê lêdarxistinê. Hûrgiliyên meşê çi ne, meş kengê dest pê dike? Karî ji me re bêje. Dem baş Huseyîn, ev beza ji bo Qudsê wî saet 10 û nîva dest pê bike lê mixabin ji ber baranê lewra Stenbolê îro baran heye car caran baran dibarê ji ber wê yekê jî piçekî wê dereng dest pê bike. Beriya niha jî koma mehteran nûmayîşek li dar xist ji bo balê bikişîne Qudsê her çiqasî ji rojeva Tirkiye û cîhanê piçekî li gor rojên berê kêmtir jî bibe lê dîse jî hê jî mijara Qudsê di rojeva cîhanê û Tirkiyê de ji bo vê yekê jî ji bo balê bikişîne doza Qudsê mijara Qudsê jî bezek tê lidarxistin. Ev beza ku em behs dikin jî ji Çengelköyê dest pê dike û wê heta meqama şehîdan jî wê devam bike. Divê ev çalakiya ku em behs dikin ev beza ku em behs dikin jî di bin banê Komeleya Undere Komeleya Îmam Xedîban tê lidarxistin. Her wekî din Şaredariya Bajarê Mezin a Stenbolê û Komeleya Ciwan û Sporvaniyê jî öncê jî piştgirî dide vê çalakiya ku li Stenbolê tê lidarxistin. Car din em bibêjin pîleya germê Stenbolê şeş e, baran heye, car caran disekine ew bar. Lê dîsa jî helbet hewa Stenbolê bi baran e. Ji loma jî ev çalakiya ev beza ji bo Qudsê jî dereng dest pê dike. Bîstek din jî niha li ser dike jî axaftinên ji bo vê bezê têne hene. Piştî wê jî ev beza ji bo Qudsê jî wê dest pê bike Hisên. Menazî gelek spas mala te ava be li Îstanbulê ji me re ragihand. Di vê navberê de mesaj tên hineka zembilfiroş xwestiye. Sê çar heba xwestiye. Zembilfiroş kî kî bêje? Gotiye ji kekê Elî re bêje bira zembilfiroş bêjin. Hûn her du jî Elî ne. Êdî bar kete stiyê me û her du ka. Bira Elî piçûk bêje. Zembilfiroş zembîlan tîne. Lolawo zembîlan tîne, heqê zembîlan dertîne. Lolawo ez birîndar im. Me got lo. Yekê Elî sira te ez bawer im. Çi ji me re jî yeka wisa bi tivik, yeka wisa bi hereke. Kejê ko. Dilo şewtiyo lo dilo. Îro sersal e yanî îro sersal e divê tu dilê me neşewitînî tu dilo tê bişewitînî yanî herhalde. Em ê bişewitînin. Deka kerem ke. Şewitiyo lo dilo. Dilo peritiyo lo dilo. Dilo rebeno lo dilo. Dilo xeribo lo dilo lo dilo lo dilo lo dilo. Ew dilê min ê dilkê nîze nîze Kewa min gozele qîze Ketiye serê govendê dilîze Dilo rebeno lo dilo Dilo bêkeso lo dilo Dilo nezano lo dilo lo dilo lo dilo. Dilo lo dilo Dilo rebeno lo dilo Dilo hêsiro lo dilo Dilo rebeno lo dilo lo dilo Ew dilê min ê dilkî delal e. Ew ê çima ji cîgerê da wisa çima wiqa dinale. Ji eşqa dila ketiye vî halê. Dilo rebeno lo dilo. Dilo hêsiro lo dilo lo dilo dilo rebeno lo dilo dilo bêkeso lo dilo dilo rezilo lo dilo dilo nezano lo dilo lo lo Faruk Koyuncu. Birayê te ye Faruk Koyuncu? Kî ye Faruk Koyuncu? Gotiye Pismamê me. pismamê te ye. Silav silav ji te kiriye. Mahmut Çakır, bavê Hozan ji Efrînê. Ew jî mesaj şandî silav û rêz gotiye. Samet Yorulmaz, Zahir Ceylan, Elîzan Vuslat, Elî. Ev ane ew kesên ku heyra ev yek rehê min derxist ka bisekine li WhatsAppê. Ez înterneta xwe bigirim qene ez ji we xilas nabim ha. Bisekine. Ez yanî yanî ez ji vî camêrê xilas nabim. Ez hinek mesaja jî bixwînim di vê navberê de. Yanî qusura me efû kin ji niha bibêjim mesaj gelek hatine. Heta ku ji destê min were ez ê mesajê we bixwînim. Malûm e îro sersal e jî. Sersala we hemiya pîroz û mibarekî be. Hêvî dikim sersaleke bi dilê me, bi kêf, bi şahî, di nav aştiyê û huzûr û aramiyê de derbas be. Hêvî jî ew e. Ji sedema vê yekê jî me bernameyeke wisa me bi muzîk, bi kêf û şahî me got em li dar bixin. Lê keke Elî Pasîner dilê me şewitand. Lo dilo hay dilo. Tê yeka sivik tê bêjî yanî ha. Îndî ji vê deqê vir a me hinek sivik em bêjin ya. Çi nabe? Aha. Ka bisekine ez mesajê we binêrim. Ji derekê ez ê dest pê bikim. Gotiye siba we bi xêr be hevalên hêja bernama te ser xêrê be Mehmet ji Balıkesirê wey ser çavê Mehmet ji Balıkesirê ji me temaşe dikin. Sersala we pîroz be kekê. Mesaja me te nexwandiye Zeyno can. Ha Zeyno can merheba ji te re. Zeyno can ew dayika dayika Zeyno can silavê wê ji me re hene ew jî stranbêjek e Zeyno can mala te ava be. Zeyno can li Bîtlîsê ye tu li kê Îstanbulê ye tu li kê derê nizanim. Ka ji me re binivîsin ez hewa çawa ye hevirê berf tê tam hewayeka ser salê heye. Stranbêj ji Elî gotiye daxwaz daxwazê xwe ji Elî Qoyuncî re jî malbat malbata Yorulmaz a Yayla Çolê mesaj şandine ew jî heyranê te li te sêr dikin. Selam aleykum her sibe gotiye em li we temaşe dikin rica ka me. Evdalê Zeynik ez dixwazim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Mesajê hîdî hîdî mesajê ez ê bixwînim. Selam aleykum bernama te ser xêrê be. Ji Bilal Muç ji Amedê. Bilal ji Amedê hewa çawa ye nizanim. Serma ye yan jî we wek bêjin hewaka biharê hebû do pêrê hanê nizanim hê jî ew hewa dewam dike nake. Ka tu ji min re binisî ez jî bixwînim qene. Abê dibêje tu dibêjî bişîne û tu naweşînî. Nan ez ê biweşînim. Piştê bernameyê jî em ê biweşînin vê yekê ez bi we re bêjim. Mehmet Gündoğan Ha Mehmet me mesaja te xwendibû. Bernama te zaf ser xêrê be gotiye. Gelek daxwaz hene. Hineka gotiye bira bi zindî zindî. Ji xwe em zindî zindî em strana dixwînin. Keke Elî ev ca straneke wisa em hereket em bêjin lo. Çênabe. We dilê me teva şewita îro ya. Tê kîja bêjin ji me re? Kilamê govendê bêjin. Yeka wisa bi hereket hebe. Hereketî be. Her du bi hevdu re jî min dikarin bêjin. Yeka wisa. Bêj bêj ta dibe. Bêje ez jî ez ê bi heyra jî werim tevê we. Meraq nekin. De yallah. Baş baş bû. Ev jî gelek xweş bû. Di vê navberê de min dîsa înternetê vekir. Ew kî be li min negere ha. Navê min straneke xweş gotiye ji Entabê ser çavê min ji Entabê jî min digerin. Lê ji maşallah ji Konyayê gelek cihan bê lê gelek me temaşe dikin. Silavê yanî silavê ew kesên ku ji Konya wek bêjin Cîhan Beyliyê mesaj şandine ancak piştê bernameyê ez bêjim wala ev e ev e ev gotine ji ber ku hema gelek mesaj hatine ji eşîreta Mûtkiyan ser çava re silav şandiye ji Denîzliyê maşallah kurdê me li Denîzliyê jî hene Straneke dengbêjiyê xwestiye. Me dengbêjiyê me got ya, wisa? Me got, me got. Me straneke dengbêjiyê me got. Rojbaş hevalê hêja ez işte nahêlin. Dihêlin divê ne destê min de bûna. Rojbaş hevalê ez Dawid İlgin bavê min kilama Şivano Ferman e ji we dixwaze. Şivano Fermanekî jê heye. Li me ferman in. Ha ya Şivan Perwer. Erê. Û ew pir giran e ya em ketin îdê qenaleka dinê îdê ha em ketine qenaleka dinê. Giran e. Helepçeyê dixwaze Helepçeyê dixwaze saet xweş. Di vê navberê mesajê we gelek hatine xusra me jî efû kin heta ku ji destê me yani heta ku ji destê min tê ez mesajê we dixwînim. Tabî di vê navberê de sersala me jî gelek kes sersala me jî pîroz dikin. Sersala we hemiyan jî pîroz bi mibarekî be û kesên ku mesajê xwe şandin qusura me efû kin ji ber ku nahêlin. Ya destxweşiya we dikim. Kesenek berê xwe bidim ka Facebookçî çi dikin? Hûn Facebookê jî binêrin hinekî. Siba te bi xêr e, bernama te zaf ser xêrê be, sersala te jî pîroz be. Bernameke gelekî xweş tu li dar bi malbatî em te temaşe dikin. Me dengê wê jî gotiye me fûl vekiriye wey mala te ava. Ji Erzurumê, ji Malatyayê, ji Mêrdînê, ji Entabê, Diyarbekirê. Min di sê heb ji welatên Amerîka min dîtibû min ew kesên ku ji Amerîkayê şand mesajê we min dixwast ez bixwînim. Di nav mesajê de wenda bûn yanî qusura me efû kin. Îro me got em zêdetir em strana bêjin, zêdetir em deng bidin muzîkê. Ew kesên ku ji xew re nebûne hê dibêjin ya nizam em ê rabin ranebin, nizam çawa ye îro em ê rabin em ê çi bikin. Ji bo we me got qene û kesên ku ji xew re nebûn heya niha ranebûn ji xwe hew radibin. Lê îro sersal e malûm e, sersala me kurd e, sersala we pîroz û mimbarekî be hêvî dikim. Hêvî dikim sersaleka bi xêr û bereket be. Hêviya me jî ev e. Sira kî ye? Kî bêje? Bi hevdu re jî de, bi hevdu re pir xweş çêbûya. Straneke sivik a me ha ji we re bêjim. Straneke wisa sivik. Dixwazî Kîkê Elî tu dest pê bike. Em bi hevdu re hêdî hêdî em bêjin wek potporiyekî. Ev xweş bû ama ha yar yar welle berbelî bro. Slow parçe bêjin. Slow tu dura tê. Rinda Dura tê yeka hereket jî pêva deynî. Erê erê. De yalla. Agir ketiye dilê min, xew nakeve çavê min. Agir ketiye dilê min, xew nakeve çavê min. Çima tu ji min dûr ketî lê bêje ronya çavê min. Çima tu ji min dûr ketî lê bêje ronya çavê min. Rinda min, gewra min, çend sal e benda te me, were çend sal e hêviya te me. Ew çi ax û nalîn e, dil şewitî berf bîne. Ew çi ax û nalîn e, dil şewitî berf bîne. Tu bi xatirê xwe dikî lê bêje ronya çavê min. Rinda min, gewra min, çend sal e hêviya te me, were çend sal e benda te me. Yeka yeka bi hereket hazir bike ji ber ku dema me jî hindik me keke Elî. Saeta te xweş be. Temaşevanên hêja. Îro me hez kir ku em zêde strana bêjin, zêde em deng bidin muzîkê. Îro ji xwe her wiha bernameyeke wisa me hazir kiribû. Îro sersal e, sersala me Kurda ye. Sersala we hemî pîroz û bimbarekî be. Hêvî dikim saleke xweş derbas bibe. Hêvî dikim bername jî bi dilê we bû. Deheb Elî îro li stûdyoya me bû. Ez xwe têxim navbera we û em bernameyê xilas bikin. Çê dibe? Ka ez xwe têxim navbera we heyra. Axa! Ka. Ez werim bî Elî. Ez xwe têxim avî Elî. Ka evîna kê li min diger? Dîsa te Iraqê dihêlin ez. Ê kek Elî, serçavê min re hatî, ser serê min re hatî. Hêvî dikim saleka xweş jî ji bo te jî derbas bibe. Kek Elî tu jî serçavê min re hatî. Xwedê ji te jî razî be. Hêvî dikim saleka xweş jî ji bo te jî derbas be. Îro te cilê şîn xwe kir, malûm e cilê şîn firehî ye. Wisa yanî başî ye. Yanî dilê meriva vedike ya rast. Destxweşiya te dikim. Sî ser çavên ser serê min hatî. Temaşevan hêja îro em hatin dawiya bernama xwe bi muzîkê. Bi muzîkeka hereket em ê xilas bikin. Heftiya were roja şemiyê saet nihan de dîsa ez ê li gel we bim. Heta wê hingê heya bernameka din. Bînin di xêr û xweşiyê de û sersala we pîroz û mibarekî be. Bi xatirê we. Gulê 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 yem gulê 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 eşqam ferî û başil ez navdara tu navdara gulê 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 eşqam ferî û başil. Gulê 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 eşqam fed û başin ez navdara tu navdara Gulê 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 ez navdara tu navdara eşqam fed û başin. Navdara tu li navdara Gulê gulê wî gulê gulê Ez li navdara tu li navdara Eşqa min firiya paşilê Mikil wiçînî tu bide kara Gulê gulê wî gulê gulê Mikil wiçînî tu bide kara Eşqa min firiya paşilê. Navbiya tu li navbiya Gulê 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 Ez navbiya tu li navbiya.